Tu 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 tu. Wow, lihat teman-teman, di sini ada dua buah mainan. Keren-keren ya, kita kumpulkan ya. Wow, lihat teman-teman, ini ada pesawat Airbus. Keren sekali ya. Wow, mantap. Pesawatnya bisa berubah menjadi robot. Keren sekali ya teman-teman. Wow, kita simpan lagi ke dalam sini ya. Wow, lihat teman-teman. Ini ada mobil ekskavator beko. Keren ya, dia berwarna biru. Kita simpan lagi di sini. Ayo cari lagi ya teman-teman di sini. Senang sekali kakak di sini bisa menemukan banyak mainan. Wow, lihat teman-teman, di sini banyak sekali mainan. Jangan lupa like dan subscribe ya teman-teman. Nanti kakak kasih hadiah. Ayo kita kumpulkan lagi mainannya. Wow, lihat. Ini ada mobil truk sampah. Keren ya teman-teman. Dia berwarna putih. Kita simpan di sini. Wow, lihat. Ini ada mobil tim penyelamat. Keren ya, dia ada tangganya. Kita simpan di sini. Wow, lihat, ini ada mobil truk tangki tim penyelamat. Keren-keren ya. Kita simpan lagi di sini. Wow, lihat, ini ada mobil truk oleng. Aku tahu kau akan menemukanku dari sana. Wow, keren sekali ya teman-teman. Di sini kakak menemukan truk oleng berwarna biru. Kita simpan lagi di sini ya. Wow, lihat, ini ada mobil ambulan. Wow, keren sekali. Kita simpan lagi di sini ya. Senang sekali mencari mainan di sini, teman-teman. Jangan lupa like dan subscribe ya. Ayo cari lagi di sini. Wow, lihat. Di sini masih ada 5 mainan, teman-teman. Kita kumpulkan lagi ya. Wow, lihat, ini ada mobil truk damkar. Keren ya, kita simpan di sini. Wow, lihat, ini ada mobil pembersih jalan. Keren ya, ini namanya road sweeper. Kita simpan di sini. Wow, lihat, ini ada 2 mobil bus. Yang satu berwarna kuning, yang satu berwarna biru. Keren-keren ya, simpan di sini. Wow, lihat, ini ada mobil truk tangki. Keren ya teman-teman. Kita simpan lagi di sini.
Oke teman-teman, mainannya sudah kakak kumpulkan semua ya. Jangan lupa like dan subscribe. Dadah.